Ca thiaŋ mal ji̱ Kuɔth. Tɛ luaac mi di̱i̱t wi̱c kuäär kɔn lɛ ka̱m cäŋ mɛ. Cäŋ jul kä juɔk. Ɛn bi kuäär ni Kuoth kɔn bo̱th kɛ li̱eŋdan kɛ jɛ. Kä bi kɔn ka̱m tɔ diaal tin ca lat thi̱n tɔ bi kɔn kɛ liŋ tɔ. Ɛ topic mi gɔaa kiɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ni ca ka̱m kɔn kɛ ŋi̱i̱c ɛ wärɛ wi̱diɛn. Kɛn kɔn wä kä ŋi̱i̱cdan, ɛn bi kɔn ŋi̱i̱c. Man wä nhiam kuandan kɛ laŋ. Ɛn laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɔ ben nhiamdu kɛ gua̱a̱th ɛmɛ Kuäär. Kɛ ɣöö bakɔ wä riet wi̱i̱ tin gɔw tin ci rialikä kɛ kui̱da. Kɛ ɣöö bakɔ rɔ ŋiɛc kɛ kɛ. Bakɔ kɛ ben liŋ gua̱thni kɔ diaal go̱o̱lɛ. Kä bikɔ ka̱m li̱eŋdiɛn kɛ Yiëë, kä bikɔ bo̱th kɛ lua̱ŋ Yiëë kädu kɛ ŋäcdiɛn. Kä bi nɛy diaal in bikɛ liŋ, gua̱nh diaal in bikɛ cop thi̱n. Kɛ ɛn thok ɛmɛ, mɛ ruac kɛ kɔmɛ. Bikɛ jakä cup lɔɔcdiɛn Kuäär. Kä bikɛ car kɛ kui̱ kɛn kä min ci rialikä. Thuk kɛn kä te lat kɛ ti kɛ ni̱n ti. Kɛ ɣöö bikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n rialikä kɛ ben Yecu rɛwdɛ. Ɛn i̱ bo̱th kɔ kä bakɛ ji̱ Kuäär. Te ni kɛɛl kɛ nɛy diaal ni tekɛ jua̱th ni kɛ nɛy ti di̱t mɛn ni nɛy ti tɔani. Jul wal mɛn i̱ cieŋ. Muc kɛ pual pua̱ny mi ro̱ŋ Kuäär kɛ luaŋ Yiëë kädu. Kɛ naath in jal lo̱ckiɛn. Kɛ kui̱ rik ni ɣɔaa diaal tin tuɔɔk thil cäŋ kɛl mi wä baaŋ. Ɣöö Kuoth cak bumkɛ kɛ tiam kɛ nyin jiɛth kä lɔaac diaal. Ŋuan diaal ɔ te kɛn thi̱n dɔ. Kä nɛɛku tin caŋ kɛ jiäk rɛy ɣɔaa kɛ kui̱ thukni ti gɔw. Bumkɛ kɛ ŋa̱th kɛ jɛ ɛn ɣöö ti Yecu kɛɛl kɛ kɛ. Ci nɛy kam liak Kuäär kä ci nɛy kam puɔ̱ny kä lä nɛy tɛ lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti̱ti̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Min banɛ ruac kɛ kui̱dɛ walɛ. Banɛ ruac kɛ ŋi̱i̱cdan in te kä ŋi̱i̱c ɛ wäl rɛwdiɛn. Kä min ruac kɛ kui̱dɛ ŋi̱i̱c ɛ wäl rɛwdiɛn. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa mi bi loc kɔn jakä tɛth. Jɛn min tuɔm a ŋa̱th thi̱n kɛɛliw. Ce̱tkɛ mi ci Kuääran Yecu. Ɛ thuk mi lätdɛ. Ruacɛ kɛ thaa gɔɔyä puɔ̱nyä Kuɔth. Jiath in gɛɛr kɛnɛ jiec li̱th. Kɛn diɔ̱k ti̱ti̱ kɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱diɛn tɔ. Kɛn diɔ̱k ti̱ti̱. Kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Kun gua̱a̱th ëë ti Kuääran Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi tëë kɛɛl kɛ kɛn jakä da̱ŋ wäl rɛw. Cɛ lat ɛ tok. Kä tëë ti ci Kuoth kɛ nyoth kɛ kui̱ nɛn kä bi kulɛ cop lɔc nath kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ. Jɛ ram mi ci Kuoth ɛ jak mi lar kɛn rɛy kak kɛ Eden. Cɛ gɔɔy puɔ̱ny kädɛ cɛ nyuɔth kɛ thaak ki ci wä kɛ jɛ wi̱i̱ pa̱a̱m. Kɛ jaak da̱ŋ diɔ̱k. Ci Muthɛ wä jɔɔc kɛnɛ Elijah. Kä ci jɔw ruac nhial kɛ kui̱dɛ. So a nyuuth kɛl kä tëë ci lɔ Yecu bum kɛ kui̱ rut kädɛ kɛ lat in ca ka̱m ɛ Kuoth in wä bɛ bɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lat in ci kɔn liŋ a wanɛ mɛ. Ɛn ɣöö jiath in gɛɛr lot ni gua̱a̱th i̱ pua̱t kɛ jɛ thi̱n. Kɛn i̱ ci cɛy-tan ɛ car cɛ car ɛn ɣöö Yecu mi wi̱i̱ li̱w. Thilɛ luaŋ kɛ ɣöö bɛ rɔ jiɛc li̱th. Ɛ jɛn ca jiɛc li̱th kulɛ mat thi̱n, ca Yecu pua̱t jiaath ca kuny kä cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. So ɛ jɛn gua̱a̱th in tuɔm a ŋa̱than thi̱n. Kɛ ɣöö duŋ kɛn Yecu rɔ jiɛc li̱th. Thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn ŋa̱than tuɔm thi̱n. Ŋa̱than cɛ tuɔm kä lia̱a̱ Yecu kuɔ̱nydɛ kɛnɛ jiɛcdɛ li̱th. Lundun nɛy diaal in ŋa̱th kɛ Yecu Kritho. Bikɛ gɔɔy puɔ̱ny kä jek. Kɛ gua̱a̱th in ba jiɛc ni kä li̱th. Kä bikɛ tëk mi do̱raar. Bikɛ jiɛc li̱th bi kɛn jek, kä bikɛ tëk mi do̱raar bi kɛn jek. Ci ni kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ ci Yecu rɔ jiɛc li̱th kɛ jɛ. Min banɛ rɔm kɛ wi̱dan tëëkɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 18. Bäth in 37diɛn. Min cɛ lar kɔn wanɛ mɛ, cɛ lar cu Paylat ɛ jiök i̱, ɛ ji̱n kuäär? Cu Yecu jɛ loc i̱, ci jɛ lar ɛn ɣöö ɛ ɣän kuäär. Tiɛthkä kɛ kui̱c kä nɛmɛ. Kä ba rɛy ɣɔaa kɛ kui̱dɛ. Kä kɛ ɣöö bä nin tukä ben lat. Nɛy diaal tin ji̱ thukä liɛŋkɛ ruacdä. Mɛ ca kam kɔn wanɛ mɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th i̱ ci Paylat ruac thi̱n kɛnɛ Yecu. Kɛ cɛ Yecu thiec i̱, ji̱n kuäär ji̱ Juudh? Jɛn thiec ɛmɔ. Loc i̱ ci Yecu jɛ loc, ci Yecu jɛ lar, cɛ ni mɔ ci lar ɔ. Ɛn ɣöö ɛn kuäär. Ɛ jɛn i̱ jɛ min dieth kɛ ɣä. Kä jɛn bä kɛ ɣä mɔ, jɛn bä kɛ kui̱dɛ mɔ rɛy ɣɔaa. Kä bä ruac len kä lat. Bä ruac nen thuk kä lat. Kä nɛy diaal tin ji̱ thukä liɛŋkɛ ruacdä. Min ɛ ɣɔw guic. Ta̱a̱ tekɛ jɛ mɔ. Te naath ti go̱o̱r kɛ liɛŋ ruaacni ti̱ti̱. Ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ce̱tkɛ mëë tëëkɛ nɛy ti go̱o̱r liɛŋ ruaacni ti̱ti̱ bä kueŋ gua̱a̱th i̱ dan. Ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Wä Paylat kɛ mi lo̱k liɛŋ thukä. Kä tëë nɛy ti wä kɛ mi go̱o̱r kɛ liɛŋ thukä. Jɛn ta̱a̱m bi tekɛ kɔn bä a rɛy ɣɔaa mɛ. Tëë naath ti bi liɛŋ thukä go̱o̱r. Kɛ naath ti ci liɛŋdɛ bi go̱o̱r. Ku kɛ nɛy diaal tin ci thukä. Bikɛ mi ci Kuoth ɛ latdɛ, mi ci gat Kuɔth ɛ latdɛ. Bi kɛn ŋa̱c in ɣöö thuɔ̱k. Kä bikɛ ŋa̱thdiɛn bi kɛn tuɔm kä thuɔ̱k mɔ. Kä bikɛ a nɛn kɛ kui̱ thukä nɔmɔ ce̱tkɛ mëë ci Yecu ɛ nɛn kɛ kui̱ thukä. Kä ram mi bikɛ jɔwdɛ liŋ. Bikɛ jɔw Yecu Kritho bi kɛn liŋ. Cikɛ bi pek kɛ jɔw mi liŋ kɛnɛ kɛ ɣöö jiöth diaal ti ruac kɛ naath cikɛ thuɔɔk rɛy ɣɔaa mɛ. Ŋäc kɔnɛ ɛn ɣɔw mɛ. Ci gua̱n jiäkni jɔwdɛ rialikä. Ɣöö cɛ nööŋ rɛy ɣɔaa kɛ ɣöö ba liŋ. Gak thuɔ̱k gua̱n diaal. Duŋni ɣöö ɛn jɔw ɛ gak thuɔ̱k ɔ. Kɛɛliw ɛ jɔw kackɛ. Jɔw bi mi te kä Baibol gak ɔ. Ci thuɔ̱k kɛ duŋ kackɛ. Ɛ jɛn min ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ, kä min banɛ rɔm kɛ wi̱dan. Rɛy ni̱ni diaal ti bi raan a kuɛn kɛ ɣöö bɛ go̱r bɛ cop lɔɔcdɛ. Ca wä puɔ̱t Yecu jiaath kɛnɛ jiɛc li̱th. Ca wä kɛl mi ci Jɔ̱ɔ̱n ruac kɛ kui̱dɛ lo̱ŋ. Kä cɛ ruac thi̱n kɛ gua̱th ti ŋuan. Cɛ ruac thi̱n kɛ gua̱th ti ŋuan. Kä kɛn thuk Kuɔth ti gɔw tin ca lat a ji̱ kɔaar Yecu jaak da̱ŋ ŋuan. Matthew kɛnɛ Mark, Luke kɛ John. Ya jɔc kɛ ce̱t mi gua̱ckɛ. Ci kɛn gua̱c. Duŋ la ram a tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi wee nyuuth min cɛ liŋ kiɛ min ca nyuɔthɛ. La jɛ wi̱i̱ a nyuuthɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn cɛ jek kɛ jɛ i̱ bɛ nyuuth kɛ jɛ. Kä mi wakä guic kɛn diaal kɛ ruaacnikiɛn wäkɛ kɛ. Thil mi gua̱c thi̱n. Cikɛ ram mi raan Kuɔth mi ci thuɔ̱k mi liŋ. Ci wi̱cdɛ dee nyuɔɔn ni kɛ ɣöö i̱ tëëk ti ci wä kɛɛl kɛ gua̱a̱th in kuɛɛn ɛ jɛ kɛ jɛ. Banɛ go̱r ni luɔ̱ɔ̱nikiɛn amäni mi cikɛ cop lɔcdan kɛ yiëë. Ɛn in mɛ ruaacnikiɛn kɛ jɛ. Kɛn tëë ca ka̱m kɛ ɣöö bi kɛn kɛ gɔ̱r. Ci kɛn kɛ jɛ kɛ cärkiɛn. Gɔ̱r kɛn kɛ kɛ yiëë ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ. Ku raan min ca nyuɔthɛ bɛ kulɛ wä lat. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in bɛ thia̱k kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ cop lɔcdɛ. Kiɛ bɛ cop lɔc nɛɛni tin guic jɛ bi wä kuan. Ɛ jɛn min bi kɔn a ŋa̱c mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kuäran Yecu puɔ̱t jiaath kɛnɛ jiɛc li̱th. Ca lat ɛ kɛn jaak da̱ŋ ŋuan kä wëë kɛɛl. Wëë kɛɛl kɛ wee cikɛ ŋuani diaal gɔ̱r, kɛ lua̱ŋ ëë jɛ kɛnɛ kɛ yiëë. Ya, kɛn thuk Kuɔth ti gɔw ti̱ti̱. Cikɛ ruac kɛ buɔ̱ny ëë ca buɔ̱ny Yecu. Ci kɛn diaal ruac kɛ buɔ̱ny Yecu. Kä ci kɛn kɛ lat kɛ dup ti gööl kä kɛn kɛ gua̱c bä. Ko lot kɛn yɛn kɛl ɛmɔ. Ɛn ɣöö jɛn thuɔ̱k kɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö te nɛy ti lat ya go̱o̱r ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱r gik. Kä kɛ te nɛy ti gik tin ca nyuɔ̱th kɛ. Ɣöö bi kɛn kɛ lat ɛ gɔaa rɛy ruaacni ti cɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ ram min bi ɛ go̱r bɛ käp kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thiak thiak. Mi bɛ cop lɔc li̱eŋni diaal. Kɛ ruaacni ca lat kä Baibol ti wä kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö lat kɛn diaal kɛ kɛ yiëë Kuɔth. Ëë ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ. Thilɛ raan lua̱ŋ kärɔaadɛ mi dee a ɣɔn ɛn ɣöö bɛ ciök kɛl gɔ̱r kä Baibol. A dee wä kɛɛl kɛ ram mi gɔ̱r ciök Baibol kä kɛl kä Africa kɛ ca̱rɛ. Ɛn ni mi ci Kuoth kɛ ka̱m yiëë bi kɛn kɛ kulɛ gɔ̱r kɛ ca̱r kɛl. Min ca ŋun wanɛ mɛ kiɛ min juakdiɛn ni bi kɔn wä thi̱n. Lia̱a̱ Yecu ɛ puɔ̱c mi di̱i̱t. Ku nɛnɛ kɛ jɛ wi̱i̱ jiaath mëë cɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy ti ŋuan tëë bi wä thuɔ̱k. Kä la lɔcdiɛn mal a put kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci kɛn ɛ nɛn mi caŋ raan ɛ jiäk kɛ jɛ. Ci lo̱ckiɛn bap. A cäŋ ni cuɛrɛ ca käp kɛ Yecu kɛɛl. Ci lɔcdɛ jath bä. Kɛ thiec i̱ ci thiec kɛ cuɛrɛ dɔŋ ni nɛnɛ i̱ ɣän i̱ kɛn kɔn. Ɣän i̱ mɛ puɔ̱c Yecu dee kɔn kumɛ ka̱n i̱ diɛ. Lät puɔ̱c kɛ diaal tëë ca lät kä Kritho. Mi te rɔ car kä bä rɔ car. Ɛn ɣöö ca Yecu moc kɛ puɔ̱c kɛ kui̱dan. Ɛŋu ku Yecu jɛ lɛ go̱o̱r ɣöö banɛ jek? Mɔ kɛnɛ puɔ̱cdan kɛ jɛ mɔ. Ɣöö go̱o̱r jɛ mi ci dueer, mi ci Adam ɛ jakä dueer kɛnɛ Ip. Banɛ dhil jek. Yecu jɛ thuk mi lätdɛ jɛ. Kɛ nyin puɔ̱c diaal ti ca lät kä jɛ. Cɛ mëë ci Kuoth a la̱rɛ i̱ bɛ la̱t cɛ cuɔp kɛ mi lätdɛ jɛ. Yecu ca kuäär. Ca bo̱th palkɛ kɛ kui̱dan rol nhial kɛ kuäär mi nyuur wi̱i̱ kɔaŋ. Kä ci Bayböl ɛ lar in kɔm mi nyuur Yecu thi̱n bä bi ji̱ kɔaarɛ bikɛ wä nyuur thi̱n. Lolo ce̱t mi bi kɔn lɛ wä ti nhial kä jaak tin ti ro̱o̱l nhial. Ɛn lia̱a̱ Yecu cɛ mi gɔaa nööŋ kɛ kui̱dan. Cɛ mi gɔaa nööŋ kɛ kui̱dan. Gɔɔy puɔ̱ny kädɛ. Gɔɔy puɔ̱ny kädɛ in cɛ jek. Kɛn lat kɛn a kɛ cuɔp. Cɛ cuɔp kɛ puɔ̱t gua̱n jiäkni. Yecu gɔɔy puɔ̱ny kädɛ cɛ jek. Jek ɛ jek kɛ ŋu? Kɛ ɣöö cɛ la̱t kɛn kä thuk mi lätdɛ jɛ. Kä cɛ min ci gua̱n jiäkni jɛ rialikä cuk kɛ mi da̱kɛ jɛ. Cɛ Cɛytan puɔ̱t, cɛ gua̱n jiäkni puɔ̱t. So ɛ ta̱ lɔaac kä kɔn i̱ ti kɔn diaal tin ŋa̱th kɛ jɛ. Ɛn thuɔ̱k kɛ ci Yecu jɛ lar ni ɣöö ti ji̱ thuk ti nɛy ti bi thuɔ̱k liŋ. Ɛn ni liɛŋ ni jɛ cäŋ tëëkɛ rik ti ŋuan ti bɛ ti cuɔ̱ŋ kɔn. Cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ Kritho. Kä liɛŋ ni thuɔ̱k kɛ cɛ lat rɔ. Mɛ cɛ lat kɔn ɛ kɛ gua̱a̱th mɛ. Ɣän bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn, kɛ kui̱ kä mi ci kɔn liŋɛ min ca lat, kɛndan kä kuääran kä Kuothdan kä dämandan kä mɛɛdan ni Kritho Yecu. Kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti ji̱ dueeri. Ku banɛ tëk i̱ ci dueer, gɔɔy i̱ ci dueer, ciaŋ cuŋni mi ci dueer. Banɛ jek min cɛ lat. Min banɛ lat thi̱n, ɣöö bi kɔn cuɔ̱ŋ kui̱ thuk kä kɛ ŋa̱th. Ɛn bi kuäär kɛɛl kɛ yɛn diaal. Bɛ yɛ bo̱th kä bɛ yɛ bum gua̱n diaal ti dee yɛn thi̱n. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ, laŋnɛ. Jɛn Kuoth cakkä kä Kuoth kɛn käda. Loc kɔ tɛth kuäär kɛ ɣöö ci nɛmɛ rialikä kɛ kui̱da rɛy Yecu Kritho. Ram mi ci jak ni nhial. Ku bɛ bɛc bɛɛc kɔ diaal tin ci ni kɛ luäŋ kɛ ruɔt. Kɛnɛ tin cakɛ dee jek tëk mi do̱raar kɛnɛ ciaŋ cuŋni. Cakɛ ka̱n tëëkɛ dee mi jek. Kɛ mi lat kɔ. Yecu jɛ ben thuk kɛ mi lat jɛ. Ca pua̱t jiaath kɛ kui̱ dueeri kɔ. Nyin po̱o̱c diaal tin dee lät kä kɔ. Ca kɛ lät kä Kritho. Ɣöö Kuoth cakɛ ciaŋ cuŋni Kritho kɛnɛ gɔɔydɛ kɛɛliw. Cakɛ jɛ jek kɛ ŋa̱thda kɛ jɛ kɛ li̱eŋ thuk nɛmɛ. Mɛ cɛ ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ kɛ kui̱ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. Kuäär kɔn ti nhiamdu ni kɛ nyuäända kɛnɛ kɔc kɔ diaal. Ɛn ni bo̱th nɛy dee liɛŋda kɛ thuk ti gɔw ti ti. Kä jak ni kɛ ki cup lɔɔcda kɛ ɣöö bikɛ gua̱a̱th jek kɛ bikɛ peace. Ɛ bɛ jɔɔc ɛn ɣöö la kɛ nɛɛku. Ɛ rɛy ɣɔaa mɛ kä bakɛ thuk ti gɔw ti ti. Lat kɛ ɣöö bikɛ nɛy kɔ̱kiɛn cop ti bi bɛ rɛy kɛn kɛn mɛ. Lath kɛ tetda, tet kädu rɛy wäär kä mi ci kɛ nuun thi̱nɛ. Kɛ ɣöö bi tetda yop kä bi ɛ gaŋ. Ce̱tkɛ min ci tetda yop rɛy buɔykä mi ci wee kɛɛliw ɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Kɛ bi nɛy diaal ɛ te rɛy wäärkä bi tetdiɛn yop rɛy buɔykä min wäkɛ thi̱n. Nɛy diaal ɛ te rɛy ca̱ŋ da̱a̱r bi tetdiɛn yop rɛy buɔykä min tekɛ thi̱n kɛ lua̱ŋ buŋ kä tu. Ɛmɛ nɛy diaal ni bakɛ kɛ kɛ. Ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny. Kä lɛ nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Ɛnɔnɔ.